All right. Ok. Sí, observacion. Pregunta. Y si no. Steven, awe mainta Dios a duna bo locual cu nos mester, locual cu nos mester sa y locual cu nos tin cu biba pa Cristo. Ta esey Dios ta tin pa nos awe, pa nos por mira nos mes con nos ta para, con nos ta cu Cristo, sea nos ta den o nos ta fo. Esey awe mainta Dios a duna na bo pa duna na nos. Si nos ta yama Dios danki, awe mainta, p'esei. Amen. Yes. Ke mas? Un pregunta mi tin, mi kier hasi. Sí. Nos a komprondé awe mente ku tin un evangelio di bèrdat. Ja. E kaminda ta e te bèrdat e te bida. Anto Correcto. un evangelio di kònkel. Awor ta kita e motivashon di e tema di awe. Ta ken ta predikando e evangelio di kònkel aki? Pasobra e ta parse un peliger iminente, si mi kier a sa. Ok, bon pregunta. E evangelio di kònkel aki ta wòrdu prediká tantu den, nos no a yega ainda, si mi ta tin mi dilanti pero Dios ta ke e paso aki promé. Pero den e part tres, mi ta nabia djis fe awoki, e evangelio di kònkel aki a kuminsá, mi ta nabia e komienso históriko un tiki mas djaserka, El a kuminsá eigenlijk for e iglesia di Dios den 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 tempu di den Beibel, eh. Pero e tempu ei a desviá for di e mensahe berdadero. Eigenlijk bo por kohe for Génesis kuater mes, ah, kon Dios a kuminsá ku e e e sistema, e evangelio korekto, pero kon Kain a desviá for dje. Right? I, i finalmente, kana yega na e Génesis 6, bo ta mira ku ta tin dos liña. Ok? Bo ta tin e yunan di Dios i e yunan di hende. Dus dos evangelio bo ta tin nan. Right? Anto pa mi hasié mas kortiku, kana yega te na Revelashon 17, kual tabata Dios su iglesia mes ku a uni ku estado di e tempu ei. Unico estado finalmente e evangelio corumpi e papado a nance, sistema papal. Right? El a haña su power te el a yega na 538, caminda e era di scuridad nan a kita e luz completo mes, cual ta e luz dje palabra. Dus, den otro palabra, mama Babilonia, cu su evangelio trocé di conkel, bo tin su yunan cu un evangelio trocé di conkel, Pero awor, riba dje, bo tin Dios su yunan tambe den Revelacion 12, den e iglesia berdadero cu ta come na mesa di Jezebel. Laga nos scoe. Revelacion capitulo tres. Tres? No. Revelacion dos. Revelacion dos, anto mi ta haña pregunta interesante. Revelacion dos ta mustra nos cu tin un peliger hasta den Dios su pueblo Pasobra tin hendenan ku ta kome na mesa di Jezebel i tur lokual ku nan ta trese ta siñansa di Jezebel. Wak awor. E ta bisa, versíkulo 18, Revelashon 2, 18, I skibi na e angel di iglesia di Tiatira. Laga nos wanta un ratu. E iglesia di Tiratira ta iglesia di Dios e ta, sí òf nò? Pregunta awe minta. E ta iglesia di Dios, sí òf nò? Ami ta kere sí. Ok, ok. Tin un hende, un hende tin pensamentu diferente? Of nos tur ta di akuerdo ku Tiatira ta e iglesia di Dios? Bon dia, sí, paso e ta un di e shete iglesianan. Ok, tremendo. Un di e shete, ok, wak awo. Dor ku e ta iglesia di Dios, Dios ta konseh'é i reprend'é. No ta bèrdat? Ok. Versíkulo unu, I skibi na e angel di e iglesia di Tiatira, E Yu di Dios, kende tin wowo manera vlam di kandela i su pianan manera blòns romblá, ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan i bo amor i fe i sirbishi i perseveransia, i ku bo obranan di awor ta mas grandi ku esun di promé. Dikon boso e iglesia aki su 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 hendenan promé? Ora bo kue e iglesia di Smirna, drenta Pérgamo tambe ta iglesianan ku a pasa den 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 persekushon grandi, pero e persekushon a bin ba. Ok, anto el a yega na Tiatira, despues e Dios ta e ta e ta e ta halsa e obranan, pero wak na versíkulo diesnuebe awo, Mi konosé bo obranan, bo fe, ok, versíkulo 20, ma mi tin esaki kontra bo. Kontra ken e tin esaki? Kontra su iglesia. P'esei el a manda e angel pa spièrt'é. Anto kinan ta hasi? Bo ta tolerá e muhé Jezabel, kende ta yama su mes profeta i ta siña, kinan ta hasi? Siña i ta hiba mi sirbidónan riba mal kaminda pa kometé aktonan di inmoral, inmoralidat, i kome kosnan sakrifiká na ídolo, i mi a dun'é tempu p'e repentí, i e no kier repentí di su inmoralidat. Wak, despues ora bo sigui studia e e shete iglesianan aki, bo ta yega na e iglesia ku ta na aña 538, di kual uiteindelijk ta duna lus n'e papado. Ta nos tin ku komprendé, desviashon for di e bèrdat a pone ku e antikristu por a lanta, e papado por a reis bin ariba. Keme awe, e meskos ku a pasa den pasado, mi ruman Sotis, ta e mesun kos ta bai tuma lugá òf ta tumando lugá kaba den nos tempu. Dus awoki e papado ta bai lanta bina na prominensia dor ku, p'esei nan a bisa, p'esei Ganun Diop a bisa, e no ta prediká mensahe tres angel, sino e ta prediká Kristu. E koe ta un flop. E ta un evangelio di kònkel. So mi ta tin un sita lei, wak si mi por haña e sita. Su hermano bai ta bisa duidelijk e koe ta un flop. Ta bai wak ku mi ta haña e sita. Su hermano bai ta bisa ta un engaño koe ta. E asuntu ku hende skonde trae amor di Kristu ta un engaño. Mi ta bai wak ku mi ta haña. Mi sa ta na unda mi ta tin e. Pero mi tin e si un kaminda, un sita. Hermano bai ta bisa e koe no. Koe ta un flop e ta. Mi ta bai busk'é. Pero con tal evangelio di konkel nos a kabi lesa awor, e ta mei mei di nos tambe, ruman. Tin ministernan di nos ta predica evangelio di konkel. Enton la mi nabe mes tambe riba un video. Scucha bon. Scucha esaki, scucha esaki. En un asunto un poco delicado, sabes? Él Él es nuestro hermano de. Akinan Pastor Buyon, un pastor hopi famá den Iglesia Adventista, tur hende konosé. E tin kampañanan grandi, stadionnan yen, bòshi alma ta boutisá. Pero skucha evangelio. Carne y sangre como nosotros, pero no en el sentido de que tiene nuestra naturaleza espiritual pecaminosa. Es como nosotros en el sentido físico, en el aspecto físico. Él ya nació con siglos y siglos de una humanidad debilitada por causa del pecado a partir de, del error del pecado de Adán y Eva. Él vino con los dolores propios de la naturaleza humana, con las consecuencias físicas de la naturaleza humana, pero no con las deficiencias espirituales que nosotros tenemos. Él nació, él nació en esta tierra con la naturaleza de Adán antes de que cayera en el pecado. Ok. Dus mirando e evangelio di Buyon ku hopi alma ta boutisá riba dje, mi ta djis resa e tak esaki pa mi bin bèk seka bo sotis, Romano ocho, versíkulo tres. Romano ocho, vers tres, Pasobra loke lei no por hasi, komo ku e ta débil, tabata débil dor di karni, Dios a hasi mandando su mes Yu den semehansa di karni di piká, i komo ofrenda pa piká el a kondená piká den e karni. Pa e eksigensia di lei por wòrdu kumplí den nos, kendenan no ta kana segun e karni, ma segun e spiritu. Ke men ora ei, ken mi tin ku kere? E Beibel òf e hende? Si mi ku e sita di spiritu di profesia, mi por mustra bo tambe ku spiritu di profesia ta bisa duidelijk na vários sita ku Hesus a tuma e naturalesa despues ku Adam a peka. Duidelijk, duidelijk, hermano White ta bis'é. E ta pará den e historia di la redención, e den deseado de toda la gente, den tur e bukinan ei. Dus awe, e evangelio ku miles di hende ta bautisá riba dje, no pa papia malu di nos nos ruman pastor Alejandro Bullón, ok, nos ta stim'é ku tur ko, Pero caminda e cos ta robes, ora bon, e coge den un video publico, eh, miles di hende a wak e. Miles di hende ta bautisa riba e meun evangelio aki. Ta p'esei nos tin cu trece publico, no pa destrui su caracter, sino pa destrui e mentira dje evangelio diabolico aki. Right? Ok. Sí, amen. Anto, hopi tremendo, Steven. Mas e pregunta aki pa klarifikashon den e sentido pasobra Galatio uno ocho ta papia hopi kla. E ta bisa asina aki, mi ku e ora ta asina, Galatio. Galatio uno ocho, bisa? E ta bisa, Ma maske nos Ma maske nos òf un angel for di shelu lo a prediká na boso un otro, un evangelio kontrali. Na loke mi a mira Buyon papia awor ei, ta un evangelio kontrali. E ta bisa, ta sigui bisa, Na esun ku nos a prediká na boso, ku e sea maldishoná. Anto e ora ei Na nuebe ta ripití meskos. Ta bisa, Manera nos a bisa kaba, asina mi ta bolbe bisa awor. Kiben dos bia ta bisa, Si kualke hende prediká na boso un evangelio kontrali na esun ku boso a risibí, ku e sea maldishoná. Entonces mi pregunta ta bini, pasobra e manera ki ta un teólogo basta famá. E sa, e no sa, el a, nan a siñ'el e robes, no pa husga hende personalmente, pero si e ta konsiente di e bèrdat, anto e ta prediká un kos kontrali, e ta bendishoná òf e ta maldishoná? Ta un pregunta ku nos no tin mester kontestá. Pero, e bo ta haña bo ku Mateo 23 kaminda, Mateo 23, laat me djis wea, Mateo 23, na djesinku e ta bisa asina aki. Pasobra nos ta predikando e evangelio na tur nashon, tribu, lenga i pueblo, bèrdat? Anto ta bisa yori na Mateo 23, 15, Ai di boso, eskriba i fariseonan hipókrita! Pasobra boso ta biaha pasa laman i tera, pasobra te evangelio, evangelio eterno tin ku bai na tur nashon, tribu, lenga i pueblo, bèrdat? Pero ta bisa pa boso kombertí un hende so, i una bes ku el a wòrdu ganá, boso ta hasié bira un yu di fièrnu, dos bia mas pió ku boso mes. Pues, si nos ta bon bon na altura di e siñansa ei, ku mi ta ful di akuerdo ku bo, Steven, ku Hesus a tuma e naturalesa despues di kaida di Adam, anto ku konsekuentemente Obteniendo victoria riba piká ta e mesun victoria riba piká ei tambe e por duna nos ku tin e naturalesa kaí despues di Adam. Si nos bai tras di e siñansa ku e hòmber famoso aki a duna, anto e rei nos lo pensa ku hei hamas i nunka lo mi por alkansá e victoria riba piká manera Hesus a alkansá. Pasobra Hesus a nase den un naturalesa perfecto prome cu caida, anto esey ta un fayo hopi grandi, ta un eror hopi grandi, ta un evangelio completamente di konkel e ta, Steven. Anto, pasobra dicon e ta guia hende na perdicion no? Hende ta keda cay lanta, cay lanta, keda pidi pordon tur dia, anto ta bisa bo tambe cu den e condicion ey Jesus ta bin busca, anto ora Jesus bin, Jesus ta transforme. Esey ta siñansa cu nos ta. skuchando awor aki. Anto, konsekuentemente, bo a kue iglesia Teatira, ami ta kue esun di Laodisea ku ta esun ku nos ta bibando aden awor aki, iglesia Laodisea, iglesia Adventista. Kaminda Hesus eigenlijk ta pará pafó. Ke mi a ku otro palabra, e evangelio ku Laodisea ta prediká awor aki, wak, un pregunta. Si Hesus ta pafó, Su spiritu ta pafó òf paden? Ke men e spiritu santu ku tambe ta Dios. Unda e ta? Tur ta pará afó. Ta pará pafó. E Tata ta pafó, e spiritu santu ta pafó, Hesus ta pafó pasobra nan ta traha kon? En konhunto. Pasobra Laodisea su kondishon ta miserabel, pober, siegu i sunú. Ke men nan no ta predikando e evangelio korekto ni nan no ta bib'é. Si, bo por bisa algo djis mi ta rònt afo ta bis'é mi kasá. Dus, einan mi kier a yega ku ta un situashon hopi peligroso i ta algo hopi importante bo ta alertando riba dje, Steven, ku ta hiba na otro un pregunta pero mi no ta bai hasi awor aki, mi ta laga Sherwin trese su parti. Danki. Yes, dal bai numa Sherwin. Hace numa, ok. Ah, un momento. Sí. Ta asina ta ku den último tempu ki bo ta haña hopi evangelio ku ta wòrdu prediká, ami ta bisa nan evangelio barata. Dikon? Pasobra evangelio ta bin sin hende su koperashon. Un hustifikashon pa fe sin hende su koperashon. Si mi no koperá ku Hesus ta kon e ta hasi yuda mi? Si mi no ninga mi mes ta kon e ta hasi yuda mi? Anto nos sin ku ninga nos mes t'esei t'e koperashon ku Dios anto pa tin triunfo despues. Pero no, Nos a, nos ta, nos a trese tur kapítulo i versíkulo manera Pablo ta papia di dje, ku Hesus ke hasi. Den iglesia di Laodisea tambe Hesus ke hasi. Pero si abo no koperá ku Hesus, e no por hasi. Si bo no abri e porta ku Hesus ta bati na porta ei, e no por hasi pa bo. Anto ta einan nos tin ku yega. E koperashon huntu ku Hesus. Anto e ora ei e triunfo ta bin. Pero nos mester habri e porta si pa tin koperashon. Anto ta esei Hesus ke mustra nos tur dia di nobo. Danki mi rumannan. Yes, yes, danki. Nos e mester tin koperashon. Si ta Amen. bèrdat, e koperashon ei, e ta e ta un trabou huntu. Wak. Manera Hesus a bisa, por ehèmpel, e e Lázaro, e morto di Lázaro, hermano White ta splik'é tambe den Deseado de toda la gente, e ta bisa ku el a bisa nan kita e piedra. E ta bisa e por a kita e piedra, e por laga un angel kit'é, Pero e no a hasié, el a laga nan kita e piedra, anto pa e e ora ei pidiendo e Tata pa lanta Lázaro pa e gloria di Dios Tata. Ke men, Dios den kombinashon ku e parti chikitu ku e hende por hasi ta bira e éksito total. Right? So e hende p'esei ta bisa bo fe a kura bo, tin ku kere. Ke men, tin algu ku bo tin ku hasi Cual ta un parti hopi chikitu, pero bo tin cu hacié e esfuerso humano. Esei ta bisa, traha riba bo salbacion cu temor i temblamentu. Right? Ke men e parti di Dios no bai cue bo rudia doblé pa bo bai reza. No ta habri bo boca seré pa pone pone bo boca papia automatis. No, ta bo tin cu papié. Right? Tabatin ku bana e rudia, tabatin ku saka tempu pa orashon, tabatin ku saka tempu pa estudia. En ta bay ku e bo ranka bo na bo krag, habri e Bijbel, bisa bo lesa. No, ta bo mes tin ku hasié, si bo ke salba anto. Right? Dus e tin ku bay ku esfuerso humano. Right? Ok. Dus e ora ei tambe e parti ku so ta bisa pa mi highlight riba dje ora ei, si Ta mes ku e bèrdat. mensahe di tres angel, Steven. Sí. E mensahe di tres angel ta wòrdu spièrtá. Tur hende Aha. ta mira e bèrdat, ah, bèrdat, e koe bèrdat, asina e ta. Sí. Pero e kustumber ta keda den nan normal di hasi loke nan tin kustumber di Yes. hasi. Ja. A ver, eh? Sí, so e koki, e p'esei mes e evangelio tin, e ta saca bo fe bo costumber. Koki no ta simplemente acepta Jesus cu boca. Right? E koki tin un cambio di mente gewoon, un cambio di, ke men laga Babilonia completo e koki ta. Mi ta kòrda un bia un hende di ku mi, Steve e koki, evangelio no tin nada di ber ku Babilonia, ku marka di bestia, ku kiko. Ba, nos tin ku komprondé, no? Ku tur e lokual nos a resa den Revelashon ta fo'i Génesis. E ma e e e mensahe tres aña bo tene den Testament Bieu tambe. Ta nada nobo no tin bo solo, ta un forma di salba tin, kana ku Dios, asept'é, Abo muri, Cristo biba. Right? Ta ta men cu a keda. Ta e mesun evangelio pero diabel a cambi'e awe haci'e un gracia barata. Salba sin esfuerzo, salba den pica tambe. Ok, hermana Glenda. Y segun rumannan ta papia, anto m'a bai riba e teksto aki, anto pero dikon paso ku ku ora bon e kos aki ta un lucha e ta kontra piká. Pero bèrdat manera rumannan a bisa, ta pa medio di Kristu sí nos por haña viktoria riba piká. Anto e ta den Romanonan shete anto 24 e ta bisa hende miserabel, Pablo ta bisa, ku mi ta, ken lo libra mi di e kurpa di morto aki? Anto e ta bisa, Mi ta duna gradisimentu na Dios dor di Kristu Hesus nos Señor. Anto e ta bisa na 12, nos bai ekinanan, e ta bisa, Asina anto rumannan, nos ta debedó na no na no na e karni pa biba segun e karni, pasobra si boso ta biba segun e karni, boso mester muri, ma si dor di spiritu boso ta matá e obranan di karni, e obranan di e kurpa, no, boso, pa bo, ma si dor di e spiritu boso ta mata e obranan di e kurpa, boso lo biba. Pasobra tur esnan ku ta wòrdu guiá dor di e spiritu di Dios, esakinan ta yunan di Dios. Ke men di, manera ruman a kabi prediká awor òf siña nos, ku Komo hende no, nos un por, pasobra nos tin e parti tòg di nos di e karni, pero ora nos yega pa bira yunan di Dios, ta pa medio di e Spiritu nos por biba, guiá dor di Spiritu nos por haña viktoria riba e piká, nos por, pero e ta un lucha bèrdat? Sí, tur dia e ta un lucha, pero segun ku nos ta kana nos ta mira ku nos ta vense e piká aki, vense e piká aya, sigui bai asina segun ku tempu ta sigui bai, nos ta mira ku sierto pikánan no t'ei mas. Ai, mas e muchu largu. Ok. No, e ta bon, e ta bon. Boso wak ku a bisa den Galatio sinku dieseis pa mi por añadí riba e bo parti. E ta bisa, Ma mi ta bisa, kana segun e Spiritu, i boso lo no kumpli ku deseo di e karni. Wak ku ta pone? Kana segun e Spiritu. Anto ki nos lo no hasi segun nos ta kana ku e Spiritu? Nos lo no cumpli cu e deseo. Ke men, e, e, e no ta e cos hopi be cu nos ta tende cu ta hende mi ta. E, e tin asunto di hende mi ta. Dios ta comprende. Paso el a comprende, el a pone e nacimento di nobo aki mes. Ta paso ta comprende. Ta door cu el a comprende e di mi ta bay, pero mi ta laga boso, boso, boso so, manera huérfano, sino mi ta manda un otro Consolador pa bin biba den boso, Juan 14 versículo 17. Ke men Dios a comprende tur cos, ta p'esei me el a haci tur cos pa salba nos tambe. Ta dor ke lo comprende mes. Anto ta wak, wak e ta bisa, Mi ta bisa boso, Cana segun e Spiritu i boso lo no cumpli cu e deseo di e carni, pasobra e carni ta pone su deseo, versículo 17 di Juan Galatio 5, pasobra e carni ta pone su deseo contra e Spiritu i e Spiritu contra e carni, pasobra esakinan ta contrario na otro, pa boso no haci e cosnan cu boso kier. Wak? Ma si boso ta wòrdu guiá pa e Spiritu, boso no ta bou di lei. Anto yori despues Pablo ta separá obra di karni for di e fruto di Spiritu. Ke men di mi rumannan stimá, e kòki wak ama realisá ku no tin niun, osea segun mi ta studia e kon aki, meditá riba nan. i tambe wak den mi propio bida. Anto mi ta mira ku eigenlijk si nos ta un kristian pekando ketu bai anto vooral riba e menkonan, no ta Dios su falta. No ta poder e no tin pa hasi nos haña viktoria. E problema ta nos mes. Òf tin be e evangelio robes ku nos a haña. Anto ami ta bisa, si tin un problema, e problema ta na ami, no na Dios, ni na su Palabra. Nos por vense, ta ta ke nos tin ku ke, mi rumannan. Bo ta keda chomboká den me un piká, ta pasobra ta bo me ke, ta mi mes ke, no ta Dios. Right? Ta nos me ke keda hasi nos kos. Nos tin ku bisa kon manera ta. Mi gusta e koe, anto mi no tin gana di lag'é. Asina e ta ta fer ku bo mes, anto bisa Señor yuda mi ku e koe. Period. Ok. Laat mi wak. ATS Ministry. Ah, bo bisa e kaba. Mi ta tabata bisa e parti ei ku nos ta bisa mi ta humano. Ni ami sa bisa bo si ke Steven. Laga mi na pas. E humano mi ta. Mi tin ku reageer. Rene piká mi tin reageer. No, nos e e punto ta mas bo meditá riba dje mas bo ta mira ku no tin no tin nada ku por buta bo falta ku Dios, sino abo mes. Entonces, esei ta hasi ku nos mes ta nos enemigu di mas grandi riba e mundu aki. Yes. Ya. Asina mes. Ok. Tin mas un? Danki. Sí. Tin mas un? Tin pregunta? Ok. Ami tin un pregunta. No, mate nos dem. Ok. Sorry, mi kier a bisa algu. Feinan, mire, no ta klòp pasobra Ora ku na Dios a bisa nan dje santuario, anto einan nan tabata tin ku mata e lamchi, anto einan kaba Dios ta bisa e mester ta di un aña bieu anto sin defekto. Dus ya einan bo ta mira kon Hesus por ta tin defekto anto e ora ei e por salba mi. Dus ya einan nan bo ta mira ku e Ponencia ei ta algu contrario di loke Dios ta bisa, pasobra e tabata mustra na e Mesias cu mes lo bin nance, cu un dia muri cu nos por haña pordon di pica. Dus e palabra cu ya caba ta bisa bo, e mester ta un. Anto e ta specifica pa bo con e bestia mester ta ta tur cos, dus e por ta perfecto. Dus ya einan bo ta mira cu e ta un engaño. Esey mi kier a bisa. Ja. Juist, juist. Amen. Juist. Sí, mi ta tin. Steven, no pa nada, pero bo por a splika e pida pasobra mi no a comprende bon bon eso ke e hermana a bisa. Wak, la mi, la mi djis, la mi djis kue esaki, e parti ta hopi importante. Djis riba loke hermana a bisa hoy ta hopi bon. Tin un kaminda e ta bisa, e ta. Nee wak, si te vers aki. Anyhow, tin den den promé Juan, mi ta wak ku mi ta dal den dje, e ta bisa eigenlijk ku e ta limpia nos, si e ta koe, Juan un, men, promé Juan unu versíkulo nuebe. E ta bisa si nos konfesá nos pikánan, e ta fiel i hustu pa pordoná nos pikánan i limpia nos di tur inhustisia. Ta mei wak, ora Dios hasi un trabou, no? E ta hasi un kon na mitar. Bo manera, so si e hasi e trabou na mitar, diabel tin punto, no? Bo ta kòrda ora el a ñe ku Satanas a ñe ku den den e kaso di Job? El a puntr'é si el a konsiderá su sirbidó Job. Enton el a bis'é ken e ta. E di, Wak, e ta un hòmber rekto, perfekto, apartá for di tur maldat. Anto despues den kabamentu di kapítulo unu, ora ku diabel a mata su yu, su kiko, su tòrnu, e ta bisa, Den tur esaki Jòb no a peka ku su lepnan. Bo wak e? Den kapítulo dos tambe mesun kos. E no a peka. Ke men di, pa bo mira unda e e e e e battle ta entre Dios i Satanas, pasobra diabel ke beweer, e ke mustra ku nò, nos no por, Pero Adam a peka den perfekshon, niun hende no por warda bo lei. So bo lei tin fayo den dje, ok? Pero e salmista ta bisa bo lei ta perfekto, den Salmo 119. Bo lei ta perfekto. Anto, Diabel ke mustra ke ta imperfekto, p'esei el a kambia e lei, Daniel shete 25, e ke pone su lei, pero Dios su lei ta santu, hustu i bon, Pablo ta bisa den Romano shete 14. Ke men, biendo bek, Dios ta kapas, ok, den e les part tres nos ta bai studi'el, ku Dios ta kapas pa hasi ami i abo para. Ma mir'é, e por hasi nos para i finalmente e ta bai pone su seyo riba nos. Dje kapas ei Dios ta. Dje poder ei su sanger tin. Ke men, si ami i abo keda den e kondishon, nos no por blame Dios. Nos tin ku blame nos mes. Eigenlijk a ni diabel, pasobra diabel ta tenta nos, pero e por hasi nos peka. Bo aki bo ta kòrda den e kaso di Hudas, rumannan? Ora ku Hudas a bin bèk e suma di plaka, bin tir'é den den seke fariseo, ki nan a bis'é? Ki nan a bisa Hesus, Hudas? Ora el a realisá ku el a el a peka kontra sanger inosente, ki nan a bis'é? Nan ta kòrda? Sí, pero no precies. La bisa, nan bisa algo di ta bo asuntu, ta bo cuenta, nos no tin nada di abri Awel, esei. te koe media aba debe bisa, ta bo asuntu, pasobra mi n ta ama, m'a tenta bo sí, pero ami n pone bo peka, ta bo asuntu. Anto ora bo taba skohe, anto ora bo resé den deseado de toda la gente e pida di Hudas ei, no? E ta bisa bo ku maske Hudas a yora amargamente, Nada mas Dios no por hasi p'e. So e mes a keda kana ku e koi, karisiá koi, karisiá koi, te llega un punto ku e koi a tuma over di dje kompleto. Awe ta mesun kon, mi ruman stima. Mi Dios ta un ruman, Salbador kompleto. Dios por salba nos shen pro shento. Pero ta ami ku bo mester ke. Mi ruman, e pida aki so, no? M'a kere ku lo a bisa bijvoorbeeld ku Cristo berdad a nase ku e pa e naturalesa di Adam kai, Ok. pasobra esei mester hasi, pero e no a peka, ta p'esei e tabata esun perfecto. Sí, E sí, no sí, a p'esei. peka, p'esei e por ta ta e sacrificio. Mi kere por ta un kos asina lo bo bai splika, pero e parti Ah, ok, ei, ya, aha. ya, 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 m'a komprendé, m'a komprendé. Sí, sí, sí. Eigenlijk manera bo splika ei den kortiku, hermana Glenda, asina mes, wak, e naturalesa, e naturalesa ku el a tuma, kòrda bon, el a, e manera bo ta mira riba e plachi aki, el a, el a tum'é sí, pa un rason. Pero no ta e hecho, enton esey tambe ta un otro cos cu nos no por a touch awe completamente, pero ta mustra nos, m'a bisa esi, cu no ta paso bo tin e naturalesa, automatis bo tin cu peca. So e pica, e peca, e hecho di peca ta un escoho e ta. Hesus a scohe pa obedecé e Tata shen por shento. Ami cu bo por scohe, p'esei mi a cue Romanos seis e ora, caminda Pablo ta bisa cu bo tin cu cana den nobedad di bida, cu e bida cu abo a muri, awor cu ta un criatura nobo bo ta, right? Bo tin cu cana den obedencia bo, ke men e naturalesa no ta stroba ami i abo di biba un bida di obedencia, mesun cos ke no a stroba Cristo di biba eigenlijk sin peca mes. Pero ami cu bo si a peca, logis, nos si a faya, pero awor cu nos ta haña poder pa bira yu, nos tambe por cana den e novedad di bida mane Jesus a can'é. Anto Jesus a demostra esey tumando e naturalesa pecaminoso di nos, right? Cu den e condicion el obedece e Tata toch. Sí. Ruman Sotis eigenlijk, paso tin dos man sí, pero Sí, mas pero trobé ora. promé ku mi bai pa Sotis, e ta, e ta, e ta duidelijk, hermana Glenda? Sí, sí, e ta tremendo, e ta bon bon. Paso ku ora bon, e ta ta yu di David i yu di, yu di hende, dus yu di David i yu di Sí, Dios. juist, juist. Ke men di, Hesus un ta tin ventaha pasobra Ya, el a nanse, e tin, no, no, no. El a tuma e mes, mesun kos, vense piká den karni. Ta awe su yamada ta pa ami ku bo vense piká den karni. Vense menko ku ami a vense i mi a sinta huntu ku mi Tata riba su trono. Esei ta e yamada. Ok, ken a sigui atrobe? Sí, pordona mi pasobra eigenlijk riba e computer aki mi bo hisa mi man of mi no sa Ah, unda. ok. Sí, eigenlijk Hesus a bisa den Efesios 5:27, ta completamente di acuerdo cu tur e ponencianan di awe meinta. Efesios 5. El a, pa e por presenta, Hesus a bisa cu e tin cu bay presenta na su mes un iglesia. Kende ta ami y abo? Sí. Tur su gloria, ke men cu e karakter completo di Cristo Hesus. Tremendo. Sin cu e tin niun mancha, ni niun plooi. Juist. Men di mancha bo ta mir'é, pero tin ora plooi ta sconde. Pero Ja. ni e plooi nos no por tin. Hesus ta No. bay kita tur tur cos. Un iglesia cu ta santu y sin mancha Hesus ta preparando. Esey ta importante. Awor, mira na e siñansa tremendo di awe meinta. E pregunta ta bin, ma ta un pregunta cu mas mi mes hopi bia. Ayera mi a tende Henriquez haci e pregunta aki na nos pastor Akim Brett. E ta ta manera ta challenge Akim. Mi di, wow, Henriquez. E homber ta bon, laga e homber, e homber ta bon. Pero el a challenge e pasobra awor ta e traha hunto kuné den su ministerio. Comprende? Sí, dale di no, mi mi ntende pidi bonbon. Sí, Akim Brett hunto ku nos Pastor, sí. Ma Henriquez. mire, pero mi nunca wak e video, sí. Sí, pero ta bo mi a mand'é pa mi. Sí. Awo, Henriquez ta challenge Akim, challenge Akim den un conversacion cu nan ta tin publico. Sí. Anto el a puntr'é un pregunta anto, ya, anto ta un pregunta cu mi ta cana cune no masha dia mes. Ora mi haci pregunta ei, mi di, esey ta con, esey ta con, ta con? Anto mi ta bay ripiti e pregunta obviamente, mirando e tekst cu nos a caba di lesa ei, Efesios 5:27. Sí. Awor, Ruman Steven, kiko ta bíblikamente e punto di bista en kuanto koperá komo ministerio independiente, koperá ku nominal, ke men iglesianan di Konferensia General, Buyon, etcetera? Anto, òf otro ministerionan ku ta independiente, pa no hasi distinshon den niun hende, den niun hende. Ma kiko bo ta pensa tokante koperashon den asuntu di prediká evangelio, boutisá alma, etcetera, ku iglesianan nominal bou di konferensha, anto òf otro ministerionan independiente? Kon, kon bo ta mira? Ok, pa promé lugá, Dios ke pa nos por traha. Tambe e unidat ta hasi forsa, no ta bèrdat? Tambe di semper bo wak tambe den e tempu dje apòstelnan, unidat a hasi forsa. Right, ke men semper na promé lugá djis pa mi por separá dos kos for di otro, unidat semper, si nos por traha den unidat, asta por ehèmpel bo resa Génesis 11 si mi enterá, e ta? E e e toren di Babel, e nan tabata den e robes, pero kompará, koperando ku otro, nan a logra lanta e toren basta altu. Right? Anto Dios a bisa, nada di loke nan proponé pa hasi lo no ta imposibel. Ta dor ku nan ta robes, uiteindelijk p'e kon no sigui bai robes, Dios a, Dios a para e trabou. Skucha bon, Dios a para e obra. Ke men, si mi bai uni òf koperá, si koperá ku un ministerio, mi mester tin esei na mente sí. Si e toren òf si e kos ku mi ta bezig ta lantando ei, e ta segun Dios su boluntat? Pasobra si e no ta, ki ta bai pasa kuné al final? Right? Dios ta bai para e obra, Dios ta bai bash'é abou, ke men ta kuminiente hinka tempu pa lanta e ora ei, hinter e obra ei, si Dios ta bai par'é, si no ta konforme Skritura. Si e ta konforme Skritura, nos ta bai p'e no. Pues ami ta mir'é asini, si tantu un iglesia lokal por ta bou di konferensia, pero ta un iglesia, papiando di iglesia lokal awoki, ku e iglesia ta funshoná manera Dios ke, Why not tra of yuda den un X, laat nos bisa un algu, laat nos bisa un kampaña, un voorbeeld, anto nan ta sigui siña hende den e bèrdat. Tremendo! Pero si ta, si mi tin bay dweila ku kranchi abrí, mi no ta bay kuminsá mes. Pregunta chikitu, ki mishe bo di konferensia ainda? Paso e tin di kon e ainda paso tin biaha, tin un lapso di tempu, eh? Pero ki mishe ainda? Bo komprende ki bien? No, Esei wak. ta Laat algu mi ku tin Bo wak. pone, kumpli asina, mi ruman. wak, laat mi pone asina aki. E no ta, atro, p'esei mi a menshoná iglesia lokal. Right? Iglesia lokal. Bo manera, anto, e iglesia lokal por skohe pa su, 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 kon mi bisa ku ei? Tamen su junta ta skohe pa ei, nos ta para pa X kos, nos ta para pa e bèrdat presente. E por, basta tur hendenan ta riba e meun liña, si nan ta sukumbí pa pa loke e mayoria ta bisa, sí ta bira un problema. Pero si nan ei preservá e bèrdat, e asina, gol. Bo manera? Anto awor mi ta bini otro ministerionan ku Sotis a menshoná. Tin otro ministerionan ku no ta bou di e konferensia, pero nan mes no ta tampoko kana di akuerdo ku e bèrdat. Dus lo mi no bai join algu ku nan ku si mi mira ku nan no tampoko no ta para pa e bèrdat. Si ami ta parando pa e bèrdat anto. Anto e ora nos ta uni no. Si mi si e ministerio ta drai manera mester drai, Why not? Uni nos tin uni. Nos no por keda separá ellos. Si nos por traha huntu, nos ta traha huntu. Pero bo mester riba e same line sí. Entonces, den e kaso ku nos papia dje evangelio awe, riba e mesun liña dje evangelio. So, si no, nos no por brua lus ku skuridat. Ok? Nos nos no por uni Lus ku skuridat e no e no ta bai. Anto e evangelio ku nos a resa den Galatio unu ei, e evangelio diferente ei ta un evangelio di maldishon. Nos no por brua e evangelio rekto ku un evangelio di maldishon. Si mi por kontest'é asina, dus. E ta bon, e ta bon, Steven, pasobra den San Juan diesshete 22, Hesus a bisa asina aki, E e gloria ku bo a duna mi, mi a duna nan, pa nan ta unu, meskos ku nos ta un. Pasobra hopi bia bo ta tende ta papia di unidat, anto unidat ta bon, pero e unidat pa e toren di Babilonia no tabata bon. Anto einan Dios mester a destruí e E asuntu e mester a plama e plan e fe otro. E unidat ku Hesus ta pidi ta e unidat meskos ku e Tata i e Yu i e Spiritu Santu. Nan ta unu den e Palabra, unu den doktrina, so ta un bèrdat tin. Anto konsiderando e importansha di e doktrina di viktoria riba piká ku a wòrdu prediká awe, anto E orita ki sentido tin? Nos tin ku wak e ku wou i falki. M'a mira ku un pastor manera Henriquez, djis pa toch beraad presente, ta un pastor ku semper a traha su so. Ora m'a mira Conrad Vine drenta mi di hey, nan lo por traha huntu. Ora m'a mira nan kore ku Ron Kelly mi di hey, nan lo por traha huntu. Pero nada djesaki no a konkretisá. Pero m'a mira Akim humildemente den su ministerio E ta bin serka nos tambe, ma mi, it, it was something hopi great pa mi por a notifiká. Anto mi tin sigur konosiendo Pastor Henriquez, Steven i rumannan, ku e hòmber aki tin ratu ta vòlg Akim pa wak kiko e hòmber aki ta siña. E siñansa. Pasobra bo no por bai, na na mi kue un ehempel práktiko, no? Bo ta studia e siñansanan aki ku nos, nos tambe ta studia nan ku otro hende, anto awor boutismo a yega, e ruman ta riba Zoom pero e persona e ke pa e persona bai misa kuné. E bai misa kuné na kualke kaminda, montaña, fuik, sharasil, whatever. E e ke e ke e haña siñansa bon anto e hende a konvensé, e hende a bautisá, ta bai un dje iglesianan ei. E hende ta bai, ta bai, ta bai, ta bai, pero despues ta bisa, ma bon, pero hermana nunka mas mi no a tende un follow up riba e estudio ku nos a haña den Zoom. Anto esei ta nifiká dueila ku kranchi habrí, pasobra bo ta purba pa saka e piká afó dor di un siñansa ku ta konvensé hende di piká, hustisia i huisio, San Juan dieseis, ocho en adelante, pero awor bo ta haña bo ku un evangelio di kònkel. Anto un ta tra no ke tra ku otro ministerionan independiente, Pero simplemente e kos no ta bai. Pasobra tin ministerionan independiente tambe. ku eigenlijk ta independiente pero support. Nan ta sostené e evangelio di Konkel. Nan por te asta bisa ku nominal ta robes riba ekis punto, pero ora ku nan ta trahando, nan ta trahando pa hiba hende einan. Anto ora kiko nos ta bezig kuné en bèrdat? Dus aki nan tin algu ku mi ta mira ku nos mester paga hopi tinu kuné. Nos mester ta uní, pero no uní komo hende so. Nos mester ta uní den e spiritu. Nos mester ta uní den e spiritu i e bèrdat, manera Hesus a bisa e muhé samaritana den San Huan kuater. Sí, ta ta mi opservashon. Amen. Sheila. Ruman. Oh. Ah, sorry. Steven, Oh, bo t'ei? no. Ah, ja. Sí, dal bai, Sheila. Sí, mi t'ei, mi t'ei. Ta net mi ta bezig ta bis pone un kopo Samuelito aki. Esei kuminsá yora. Ah, bo. Sí, dus, sí, no, mi a komand'é bo. E parti ei no ta wak, bo sa ki e kos tambe rumannan ku e rumannan mester komprondé ku no ta un asuntu di bo no ke uni òf bo no ke tra ku ekis hende. No ta e koi. E ta simplemente ku bo ke pa mira hende yega na salbashon anto mantené salbashon. Esei bo ke. Esei nos tur ke logra, pero si bo hiba e evangelio puru, pero ei mes bo ta mand'é un kaminda ku e evangelio ta di kònkel, anto e ta bira un peliger pa e alma ei ku a kaba di apseptá Kristu. Dus bo tin ku keda mantené e hende den e mensahe, anto sigui yud'é krese den e mensahe. Dus nogmaals, p'esei mi a bisa, si tin un kaminda ku e hende por krese dal pega na un evangelio korekto, anto great no, tremendo, pasobra e alma no ta kuenti mi alma ta mi kiko, no tin ami den ami mester a muri. Ta manera Juan, bo ta kòrda sotis, Juan, nan a di ku Juan, ata Hesus e ta boutisá mas disipel. Kiko Juan a bisa? E mester krese, ami mester bira ménos. Amen. E ministerio di Hesus tabata mesun ministerio di Juan den e sentido ku nan ta prediká e meun evangelio. Dus p'esei Juan por a boutisá aki banda, Hesus por a boutisá ei abanda. Bo a ke? Dus e unidat ei a bini ora ku Juan a boutisá Hesus. El a wòrdu rekonosé ámbos banda ku esaki ta e kaminda stret, esaki ta e evangelio, repentí, pasobra e reino di shelu ta serka. Entonces esei ami ta mira den e kaso aki, tur ku ta ku ta ku ta keda mantené e liña ei, e ta e ta bon bini pa nos traha huntu. Amen. Right? No. Ok, esei mi kere djis añadí. Sheila. Sheila, bo t'ei? Sí, mi Sheila? ruman. Sí, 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 mi t'ei. Aha. Bo ta papia ku mai será? Sigur, ya. Ta un ruman, mi kier a bisa masha ora, el a kuminsá hasi un pregunta, el a bisa henter e frase, mi kier a hasi un pregunta, mucho ku stem fini mina bunita asina aki, pero ya, ya ta basta rato kaba. Ya, mi ta kere mi ke puntra mas. Mm. Bueno, hermana, anima bo mes. Bo por hasi bo pregunta libremente. Danki, Sheila. Ishma. Mi kier a pidi Steven no ke por a hasi e di lokual ku Pastor Buyon a bisa anto ku e e e e test manera mester ta pa sinti ki mas duidelijk e verschil kiko e nan ta a bai robes. Pasobra en bèrdat e pastor aki ta hopi bon skucha, mi tambe sa skuch'é. Steve a komprendé mi? Para mi djis un rato si hermana lo tin ku ripitié. Aha. Pues Lokual también te pone pastor. yora djis un rato asina aki, para mi Aha, mi ta wak mi si. un tiki. Net pasobra Sandra net a bai, anto net era el a kuminsá yora. Ora? Pero para mi djis un rato mi ta bolbe skucha hermano. Sí, sí, ta bon, ta war. Sí, Sí, ta war. chiki chiki. Ja. Ellos pone dice un cantica que gusta. Mand'é pa mi, Steven. Ta wak e pa bo. Sí. Ahora mi tin un cantica dushi que gusta di, di, di himnario, entonces e te keda rustig. Sí, dice numa hermana Ishma. Aha, ku ku brother por a a splika e verschil di lokual ku um, Pastor Buyon a prediká i Sí. for di e teksto bíbliko. Sí, ma ku e Romanos 8 e ora a splika duidelijk ku Romano 8 ta splika ku Hesus a tuma e karni di piká. Bo mira, anto el a kondená piká den e karni. Dus, loke Guyon ta splika ta ku no, Hesus a tuma e naturalesa promé ku Adam a peka. Dus e naturalesa, no naturalesa pekaminoso. Anto esei ta e verschil Paso, pero mi ta lag'é si pa otro siman mi tin mustra un otro par di pida kos pa nos por kabi amplia riba dje. Abo mira ku eigenlijk si Hesus a tuma e naturalesa ku buyon ta papia di djei, e ora ei e no por ta un Salbador kompleto. E no por kompadesé di nos debilidatnan pasobra e no a sintié. Bo komprendé? E, e, e no sinti koba. Ta mesun kos, ta mi ku un ehèmpel, eh. Nos bisa, tur dia tin hende ta muri. Bo ta habri den korant patras, famia kende, bròder kende, tende, yen morto. Pero, pa nos ser sinsero, ora bo mira e morto, e ta rel bo? Bon konosé, en ta bo famia, en ta bo kolega, nun bon sa mete ken hende ta. E ta rel bo? No. No. Bo ta yora, bo, bo, e koe bo ta dal e koran sera, sigui konta bo chistenan, hari sinta wak televishon. So, e, e bon konosé hende, pero e famia Mm. dje hende si ta yora. Exacto, sí. Bo mende? Anto, esei ta pasobra bo no ta sinti e koe, en ta bo no. Pero si e kos ta toka na bo, anto yori si e ta e bo ta kompadesé yori, yori si bo ta yora, yori si bo ta tristu, si bo konosé hende, bo ta tin un relashon ku e hende di amistat, bo a pasa den koke hende, bo sa i dje, bo a kombersá kuné. Dus Hesus awor, dor ku el a pasa den tur e kosnan ei, e por ta un Salbador ku ta kompadesé. E ta bisa mi, mi sa ki ta nifiká wòrdu tentá un. So diabel tambe tentá mi, e tambe prek mi, e tambe a kier a hiba mi na e punto ku mi kier a bafa dje krus, ah, e e kier a hiba mi nan pa baha, mustra mi poder ku ku tambe ta yu di Dios, pero m'a keda wanta, m'a keda wanta. Mi sa ki ta nifiká wanta. Mi sa ki ta nifiká tin hamber, mira e piedra ei ku yen posibilidat di hasié pan, pero keda sin hasié pa mi obedesé mi Tata. E sa. Anto den e kuadro ei loke Buyon ta splika yori e no ta kuadra. Pasobra yori Hesus no a pasa den nada dje ku nan. Loke Buyon a bisa ta ku e úniko kos ku Hesus a tuma ta e e e e lanos bisa e kurpa débil di hende ke por bira malu, ke por tosa, ke por nistra, ke por haña un grip, no modo di bisa, t'esei so el a tuma, ku el a muri, t'esei so ben ta bèrdat. Skritura ta bisa e por kompadesé di nos debilidatnan, e por, so el a pasa den tur kos, ma tòg sin peka. Bo a mir'é? Ah, ok, sí. Sí, awor Sí. ta komprondibel, sí. Sí. Danki, Steven. Sí, danki. Di Sí, mas ta tin man. Heibert. Ma ku tur ku tur respet no un pida di koyinka di kos ei di Hesus no ke men di Hesus su kurpa tambe por a hinka na mori bisa paso ta tur kos tog Ami ta pero tende e kier no a mas ta peka. papia. Mi di Hesus e pida chikitu ku ami bisa over di Hesus ei. Hesus su kurpa tambe por a hinka na moda di bisa paso e tabata tin tur tur e e e naturalesa den dje pero e no a hasi nada robes. Ami ta bisa ku Hesus a hasi algu robes pero ta tin Ah, mi ta momentunan ku e puntra tambe no mi rabia no si. mi ta puntra ruman Stephen Sí, sí, no, Paso e dor ta ke el a bisa, anto mi ta bisa bo ruman Stephen, dus mi ta bai kontra nan, tur kos ku papia ta bèrdat, pero nan moe bisa tambe Hesus su kurpa tambe por a hinka. Sí. Pero e no a hasi nada, e no, e no a peka, e no a bai kometé akto. Ja, Tur es kos. korekto, pasobra wak esei ta ta e ko, e mester a vense, p'esei Pablo ta bisa, Romano ocho, e mester a vense piká den e karni. Right, ke men tur e konan ku ta bin riba dje mester por vense den e karni. Esei ta e tèst nan. Ounde e mester a pas'é pasobra kòrda bon, diabel di, Niun hende no por warda e lei. Tin un problema ku e lei di Dios. Anto esei el a bis'é fi den shelu, E lei di Dios no ta bon. Anto si bo bisa e lei di Dios no ta bon, e ora bo ta bisando esun ku a traha e lei tampoko no ta bon, tin fayo den e lei. Anto Hesus a bin pa mustra ku e ta kumpli ku henter e lei, Mateo sinku dieshete, kumpli ku henter e lei sin faya, pa mustra ku e hende, asta den su estado pekament ku naturalesa malu, mes si e obedesé Dios, e por warda e lei. Anto kita, anto e ta mustra diabel e ku Adam por a keda sin faya. Por manera, anto e mes tambe den shelu por a keda sin peka. Keme e lei di Dios ta bon bon. Nos a faya, no e lei. Por manera, ta esei Dios ta, so bo tin ku trese kos bek, bai te na kaminda el a kuminsá. E guera a kuminsá den shelu. Revelashon 12 ta bisa. Anto el a bin, e bataya awor ta aki bou, pero el a kuminsá den shelu. Dus bo tin wak awor ku e kos no ta simplemente un kos djakibou. Ta un claim ku diabel a bin ta hasi fo'i den shelu. P'esei el a tumba tersera parti dje angelnan. Ta fo'i den shelu el a bin ku e claim. Awor ami ku bo ta, nos bisa ta mei mei dje guera aki, pero nos tin ku tene na banda dje ganadornan. Ku nos tambe bai kai i bisa, ah no, nos no por warda lei, anto ami no ta komprondé un kos. Entonces esaki ta mi pregunta na rumannan, kon bin nos por ta prediká ku mester warda lei, pero riba e meun rosei nos ta bisa ku nos no por ward'é? Ami no ta komprendé ta ta kiko predikamentu ta ayori. Nos ta bisa hende warda sabat, mester warda sabat, sino bo no por salba. Pero Santiago ta bisa esun ku faya ku un a faya ku tur. Ken bo ta warda e sabat, mas o ménos faya ku un dje otronan. Ta men koba ke mihó pa laga hende den Babilonia numa. Ku e evangelio ei, laga hende den pasobra ke bin o keda sin bin ta men leu a keda. E hende tin ku bini riba e evangelio korekto. Entonces ruman a e ta zona hopi radikal, pero ta esei ta e bèrdat si. Pasobra ta riba bo mes forsa tòg, Steven, ta riba bo mes forsa bo ta bo ta bringa e maldat, bo ta No. bringa e debilidat ku bo tin No, ei. bo no Ta por, Spiritu bo no, Santu no. ta yu, no, e ta bai, No, ta e ta pasobra bai. Spiritu Santu ta yuda bo, bo ke. Anto ora bo ta sklama na Señor, pidié yuda bo riba e debilidat ei. Pasobra Hesus tambe a rabia, Hesus a rabia, el a Sin bòlta e peka. mesa, tòg? E tambe a Sí. yora pasobra el a sinti doló ora el a mira su amigu a muri, a fayesé. Lázaro, sí. Bo komprondé? Awe, yori, ta ku yudansa di Spiritu Santu tur kos por sosodé, no riba nos mes Amén. forsa. Nos no Ei. tin e forsa ei. Nos Amén. tin forsa sí pasobra pa hasi maldat, pasobra e maldat ta masha dushi pa hasi, e piká ta dushi pa hasi. Anto, ta Spiritu Santu so por yuda nos pa mira e konsekuensia di e piká ei, anto ku nos doló, nos ke kita fe dje, pasobra nos sa ke su konsekuensia ta, anto e ta yuda nos, duna nos e forsa pa bira loma pa e piká ei. Amen. Tremendo. I un eskoho tambe ku nos tin ku hasi, ruman Steven, pasobra ami ta tende e evangelionan ta wòrdu prediká, kaminda ta bisa Dios ta hasi tur kos. Kimen fe kuminsamentu te final, Dios so no ta splika e parti di responsabilidat ku nos tin komo hende pa skohe pa Hesus, pasobra e Spiritu Santu e ta konvensé bo kiko ta piká, kiko awor. Bo tin ku rekonosé ku bo ta den piká, anto skohe pa hasi e bon. Maske bo no tin e forsa, pero bo tin ku skohe ke tiki forsa ku bo tin ei. Anto einan Dios ta bin kontra bo na kaminda. E ta e ta e ta Amen. divino. Sí es. Ta humano Sí es, Señor. divino. Bo por sinta ku bo man riba otro, anto pensa ku Spiritu Santu ta bin hasié pa bo. Esei ta un doktrina maldishoná. Falso, falso. Pasobra kòrda bon. Pa mi bai so Heibert tin su man. Ora bon, e, e, Dios a puntra Moises, Kiko bo tin den bo man? Bo a ke? Dus, kiko abo tin? E di ku Pedro, Kana bo bin. Ke men si bo a bon, e no a para, e no, e mes no a yega trèk Pedro saka for dje boto. El a para un tiki leu, na moda ku Pedro por kana bin pa medio di fe, sin hoga. Wak? So Pedro no ta tin no di sink. Pero echo ku el a sink tabata pasobra e, un dado momento a kuminsá, ok, mi por. Anto wèl bo por, wèl bo a sink. Boso bon por sin mi. Sin mi, nada boso no por hasi. Bo ta kòrda Juan diesinku, versíkulo kuater, versíkulo sinku, Separá di mi, nada boso no por hasi. A mir'é? Ok, tremendo. Heibert. Sí, pasobra el a kita su bista fe Hesus tambe, ta sí, anto Hesus ta e úniko ku por pasa den tur e kosnan aki tambe, pasobra ku el a muri pa nos pikánan, bai shelu, bai sinta man drechi di Dios, un bia ke ta bin buska nos, ke mene a la largu ta Hesus ta tur ku e por pasa den tur e kosnan ei. Sí, asina Bo mes. comprende? Asina mes se da, mi ruman. Sí, sí, no. Sí. Se tin ATS? Sí. Amana, ATS. E parti, sí, sorry, ta papia ke mai ta será ainda. No, e parti di ku Hesus a bin riba kara di tera di karni humano ku nos bisa ku na papiamentu el a bin den kondishon humano anto si bo wak e bon e ta wòrdu laga nos bisa mentí di diferente forma asta den nos propio predikashinan na e iglesia pasobra ta bisa den e predikashinan ta bisa hopi bes asina ki Hesus a kana riba e e mundu aki sin kometé yun piká, pero ta pa voorbeeld pa nos, pero e mes bo ta bira man bisa hende, nos no por, boso no por biba sin piká. Dus boso no por vense tin un bida sin sin piká. Anto esei tambe ta un manera di di me di gaña hende su mente. Pasobra mi ta mustra ku Hesus a bini den karni, pero Hesus no hasi piká, pero mi ta bisa hende si ku E si no por hasi esei, e no por ta manera Cristo den dje. Dus bo ta toca, bo ta balia. Daarnaast tin un, un versículo den, den Promé Corintionan diesinku, 40, um, e, um, bai mas abou, e, mi gusta nan, mi gusta nan hopi pasobra e ta mustra un naturalesa ku m'a bin kuné, pero e ta mustra tambe un naturalesa ku Cristo ke duna mi. Ja, ja. Primera ke ta? Promé Korinto diesinku ki bo bisa? 40? Sí, kuarenta vanaf veertig. Ah, vanaf veertig. Promé Korintio diesinku, 40. Ja, wak. Sa sefu ke bela, wak. Wara mi wak. Kiko bisa mi? Tin tambe kurpanan selestial i kurpanan terenal, ma e gloria di esnan selestial ta un, i e glorianan i e gloria di esnan terenal ta otro. Ok, esei. Sigui, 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 no tur verso iso, esei ta kuminsamentu. Tin un gloria di e solo i un otro gloria di e luna, i e otro gloria di e streanan, pasobra esun strea ta diferente di e otro strea den gloria. Asina e resurekshon di e mortonan tambe ta, kurpa ta wòrdu sembrá den korupshon i ta wòrdu lantá den inkorupshon, ta wòrdu sembrá den Desonor. Desonor ta wòrdu lantá den gloria, ta wòrdu sembrá den debilitat, ta wòrdu lantá den poder, ta wòrdu sembrá den sembrá un kurpa natural i ta wòrdu lantá un kurpa spiritual. Sin, si tin un kurpa natural, tin un kurpa spiritual tambe. Yes. Ya, despues a sigui bai, a sigui bai te na 54. Sí, e ta bisa, e, al final e ta splika tambe, e ta splika tambe ku Dios ta bai transformá e kurpa mortal aki. A bisti un kurpa uh, inmortal. Dus nos ta bai, i nan nos ta bai, nos ta bai e naturalesa kompletamente. Como e no naturalesa di piká mas. Nos ta bai bira manera Adam tabata den su perfekshon. Pero ya, awoki nos tin e lucha, nos tin e krus pa karga, ku nos tin e naturalesa aki ku nos no por kit'é buta abou, manera nos ta kita un bachi buta abou. Nos tin ku biba kuné, pero e no ta imposibel. Nos por bib'ele ku yudansa di Dios pa medio di fe den Cristo Hesus. Nos por hisa e krus aki tur dia, manera ta bisa, i siguié. Pero e pregunta ta keda, Mi ke òf mi no ke? Bo ta kòrda ki Hesus a bisa e hòmber? E hòmber di, Mi ke mira atrobe, tòg? Despues Hesus di, Bo ke? Bo ta kòrda ki Hesus a puntr'é? Bo ke? E hòmber di, Sí, mi ke. Pero e ora Hesus a bis'é, Sea limpi. Wak e kos ta, bo mester ke, no nos mester ke. Den e manera ku nos ke, anto e ora Hesus ta hasié pa bo, Ok, sea limpi. E lepra kita. Mira? Nos tur eseinan ta lèsnan ta pa nos. Yes, mi ta kere nos a touch varios parti kaba. Mi ruman Sotis. Nos a nos a touch varios parti kaba, mi ta kere. Tin mas pregunta, rumannan? Si no nos ta rond af. Anto mi kier a invita rumannan encarecidamente pa por tin mañan cu Dios kier na Home Church. Pasobra e dia ta bay ta di oracion y ayuno, caminda nos ta ban pidi Señor e compaño di su Santo Spiritu pa nos por sali evangelisa. Mi kier a lesa un cita cu tin den e buki Deseado de todas las gentes. E ta bisa asina aki te abou, Cristo tabata ke siña su disipelnan i su enemigunan ku e servisio di Dios ta promé ku kualke otro kos. E opheto, ke men e propósito di e obra di Dios den e mundu aki ta redenshon di hende, ke men pa kita hende bèk for di mannan di a di Satanas ku a hasi nos peka. P'esei, loke ta nesesario pa hasi riba Sabat, loke ta nesesario den kumplimentu di e obra aki ta di akuerdo ku e lei di Dios. E e ta referí akinan na prediká e evangelio. Pues rumannan, nos ke invitá tur rumannan pa nan por ten mañan ku Dios su poder, pa huntu nos por hasi orashon i pa nos por uni den e bèrdat di Hesus i su evangelio, pa nos por sali prediká. Dios por yuda nos grandemente. Steven, hopi danki pa e tema. E tabata tremendo, e tabata duidelijk, e tabata kla. I nos ta konfia ku rumannan tambe por a risibí tur e bendishonnan aki, i no solamente risibí nan, pero aktivá riba nan. Amen. Biba nan. Amen. Tuma Amen. desishonnan klave Amen. pa salbashon. Saba toch, no djaweps. No djabièrnè toch? Ay, pero es siempre mi ta ku Steven riba djabièrnè, ta sabat bèrdat. Danki pa koregí mi. Ami semper ta kana dilanti, tur bia mi ke men ku ta mañan ta sabat. Awor sí. Danki, danki. Amen. Aki mi lucha diaria ta pa mas aya mi alcansa y semper ta mi oracion pa ta mas cerca mi Señor. Señor yuda mi awor ya pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe Un dia nos por alcans'é. Amen. Amen, amen. Sí. Aleluya, amen, amen. Gloria a Dios. Rumana, mañan Dios ke Steven, nos... danki, no? Sí, tremendo. Mañan Dios ke nos tin Dr. Alan Auceda. Nos ta invita rumannan pa por t'ei. Ta un brother tambe ku ta haciendo tremendo trabou aynan na Honduras. E homber aki a ninga gewoon su um, funcion como dokter, medico general. Ora ku el a gradua pasobra el a e yamada pa bai den e kampo i studia e tema di e huisio dje bibunan, ku tambe ta un tema super importante i bèrdat presente pa nos tempu. Pues mañan ku Dios ke ta bai traha tempu pa nos, ku yudansa di Dios komunikashon por ta bon, nos ta bai tine. Pues invitá tur hende tambe pa bini, pa meskos ku awe, mañan tambe nos por studia huntu kuné. Amèn mi rumannan? Yes. Amèn. Amèn. Ruman Steven tin un follow. Tur kos, Señor. Nos ta gradisí bo Tata Santu pa e echo ku bo a kompañá nos durante di e tema. Bo Spiritu Santu tabata move den kada hogar kaminda nos ta, Tata. I Señor, manera nos ta tòch e parti di unidat, esei ta lokual ku bo ke. Unidat den e bèrdat. Unidat den spiritu i den bèrdat. I nan bo ta, Señor, pasobra bo ta bisa, ta adoradornan asina e Tata ta buska. P'esei, o Dios Tata, yuda nos pa nos por alkansá mas hende komo bo instrumento na lado di bo bèrdat, na lado di Kristu Hesus, pa asina e Señor nos prepará hendenan pa ta vensedor, pa asina nan por para riba e laman di glas i kanta e kantika di Moises i e Lamchi. I asina ei Tata Santu ku viktoria riba e bestia su imágen, nos por kana drenta eternidat ku bo seyo, esta ku bo karakter. Danki Señor Dios Tata pa bo mensahe, permití ku e video aki por plama bai tur kaminda i hendenan por aseptá e mensahe e evangelio aki pa nan por ta vensedornan huntu ku Kristu Hesus, pa nan por sinta huntu kuné riba su trono i vense manera Cristo a vense. Danki Señor benshoná e ministerio Zone Trompet, Sotis i Sherwin ku ta bezig ta dirigí henter e ministerio aki komo bo instrumento. Nos ta pidi esaki Tata den nòmber di Jesus. Amen. Amen. Danki. Bendición rumannan. Blessings.